Selamat pagi anak-anak. Hari ini kita akan mulai pelajaran yang baru, yaitu grimping kabel. Ada beberapa peralatan di sini yang sudah saya siapkan, yaitu ada tang grimping, ada kabelnya, kabelan, ya. Ada RJ45 di sini. Ada kabel tester. Di sini kita akan melakukan grimping, yaitu strike, ya. Beberapa yang kita lakukan. Yang pertama kita akan kupas kabelannya dulu. Oke. Kupas kurang lebih 1,5 cm untuk kedua sisi. Lalu kita urutkan susunannya. Yang pertama sekali adalah putih oranye. Oke. Lalu oranye. Lalu putih hijau. Setelah putih hijau, biru. Sudah biru, biru putih. Lalu hijau, putih coklat dan coklat. Ya. Setelah diurutkan, kita dekatkan. Lalu kalau kalian perhatikan di sini ada nggak rata, kita ratakan dulu menggunakan tang grimping. Setelah rata, pastikan RJ45 ini berfungsi dengan baik, tidak ada kerusakan. Terminalnya juga oke. Lalu kita masukkan dengan terminalnya di depan, ya. Kita masukkan susunan kabel yang sudah kita susun tadi. Pastikan kabelnya sampai di mentok paling atas. Oke, kalau sudah oke semua, lalu kita masukkan ke tang grimping. Ini ada beberapa slot. Kita masukkan yang di tengah. Kita kencangkan. Begitu kencang, ini tidak bisa dilepas lagi, ya. Begitu juga yang selanjutnya juga kita susun dengan urutan yang sama. Putih oranye, lalu putih hijau. Setelah itu biru. Setelah biru, putih biru, hijau, putih coklat dan coklat. Lalu kita ratakan atasnya sama seperti yang pertama tadi. Oke, kalau sudah kokoh semuanya, kita akan coba dengan menggunakan line tester. Lalu kita hidupkan. Di sini nanti akan ada lampunya, ya. Kelihatan apakah semuanya berjalan dengan baik. Kalau semua indikatornya hidup secara serempak dan sama-sama seperti ini, artinya kita sudah berhasil grimping kabel strike, ya. Fungsinya ini adalah untuk dari hub ke komputer atau ke laptop, dan setiap perusahaan pada umumnya menggunakan kabelan lokalan gitu, ya, supaya mereka dapat mentransfer data dengan baik ataupun menggunakan dengan internet, ya. Ini juga nanti akan kita bahas lagi bagaimana kita akan sharing data atau mapping drive gitu, ya, tanpa harus menggunakan flash disk. Misalnya kita ada kerja di perusahaan A dan B, tanpa harus menggunakan flash disk kita bisa sharing data dengan gampang, cepat, tanpa flash disk.
Oke, mungkin hari ini itu aja dulu. Selamat siang, Tuhan memberkati.